Sathi khan, apni khan ke moi etia landslide te dikhabo koi kena ja ase. To gari khan bi eman jam ase. Ami khan bi bishi deri para buhi ase yate jam te. To apni khan ke jai kena dikhai dibo. Kisama village te heritage etu Phesema laga osor te pura purana landslide aha jaga te ase. To landslide jai kena ase. To etu dikhai dibo apni khan ke. Apni khan sai thakibi. Etia ami khan pungchi ja ase. To gari khan age thake khan ke tu piche kuri dise. Etu Kisama aro Phesema laga jaga te ase. To gari khan tu age thaka khan piche kuri ase. To manu khan bi bishi sai ase. Pura dabi kena jai jaise. Niche kuri kena pathor khan bi sob niche te loi jaise. Wall khan bi. Aro ekta gari tu side te aro ekta tu utu pura siding kuri ase, cement tu unload kuri kena. Kali rati pura jaise koise, din pura olop olop jai thakise koise, to rati te bishi jai jaise. Enika koi ase, tate la manu khan tu hudia tu bishi danger pura jai jaise. Aro cement bi siding kuri ase, aro gari khan bus te thaki khan bi passenger khan bi bishi dukh pai kena ase landslide hua karne. Bishi dukh laga kotha ase etu, enika landslide ahi thaka tu. Pani bi non stop hoina giri ase. To etia tu olop tu chari di ase. To aro giribo enika hoi kena landslide ahibole bishi chance. Etu bi aste aste kurina crack crack hoi jai ase, aste aste jai ase, sabi toh. Aste aste pura crack hoi kena olop plain thakisile pura dabi kena jai ase. Dikhi ase sabi, sathi khan. Etu aro rati te pani gila aro jabo nishina dikhi ase.